أهلا وسهلا ومرحبا بكم الناس الكل. حلقتنا اليوم من ستارت اب تيان هي مشروع جديد، فكرة ومبادرة جديدة عنوانها غرين دونتربرونور. فورماسيون موجهة لأطفال أعمارهم تبدأ من 10 سنوات، يتم تدريبهم، تكوينهم، تأطيرهم وإحاطتهم حتى يتمكنوا من بعث مشاريعهم الخاصة. وتوجد الفورماسيون هذه بإيفينمون كبير استقطبته دار الشباب في سيدي بوسعيد. J'importe aussi les produits électroniques, les composants électroniques que j'exporte. J'exporte tout ce qui est produits artisanal, tout ce qui est nourriture typiquement arabe et pharmaceutique. الفكرة كيفاش جات من الأول سي ان بيغ هازار، خاطر أنا حبيت نعمل ديكور في الصيف لي زونفون اون انفورماتيك اون ملتي ميديا، وقعدت نخمم كيفاش أنا باش نحببهم كيفاش نحببهم في الحاجات هذوما. j'ai eu l'idée de les aider à entreprendre. أنا بدي باش j'ai suivi beaucoup de formations dans ce sens وعاملة ملتي ميديا وعاملة tout ce qui est information informatique. Donc je me dis pourquoi pas ne pas faire les deux choses en même temps ونعطيهم أكثر خبرة ويبداو من الصغر يتعلموا l'entrepreneuriat. وهذاك علاش احنا on a démarré, انا j'ai lancé l'événement c'était يمكن 10 جوان هكاك بدات الببليسيتي sur Facebook وطبعت دي فلاير وعملت دو بوش à oreille. c'était j'ai commencé بشويه et après بداو يتلموا لي جروب. هما اليوم شفتوا 12 واحد، مي انا ثم 20 صغير تكونوا عندي. ثم اللي يسافر، ثم اللي مشى توا فاكونس، ثم شكون يقرا يبابا اللي بلو ديسپونيبل باش يشارك في الصالون. لكن اللي قعدوا معناها معايا وشاركوا في الصالون هما 12. شنو صارت عندي ان بيتي سونتر دو، هو كل كووركينغ سبيس عملته انا. الاسباس هذايا a été aménagé une grande salle، حطيت فيها الفيديو بروجيكتور وكل شيء، وقعدت c'est pour faire les ateliers, faire les sessions de formation. اللي قراوا هما c'était plusieurs ateliers كما قلت لك، نقراو 3 مرات في الجمعة. كل اتولي يدوم ساعتين، هذا في الصيف خاطر هون يسون فاكونس. يقراو من الاول يفركسوا على الايدي نتاع البروجي، ثم برين ستورمينغ، نخمموا مع بعضنا على فكره. كي نوحل في فكره صحابي يعطيني افكار، بعديك لازمني نلقى اسم وصحابي يعاونوني كي نحلت باش نلقى اسم، ومن بعديك نعملوا نلخص مشروعي في 5 جمل، نلقى اسم، بعديك نعلمهم فوتوشوب واليوستراتور، هذوما دي لوجيسيال نتاع فوتوغرافي، باش جوست بعد ما يعملوا كالكو سيونس بهم هما يخدموا لوغ لوغو ويخدموا لوغ بروميير افيش، لا بروميير فيرسيون دافيش افيك لو بو كيلز اون ابري. من بعديك نتعداو كيفاش نحسب قداش لازمني فلوس باش جو لونس مون بروجي. دونك جبت لهم زاد شكون حكى لهم على الحكايه هذيا، فسر لهم واش معناها امورتيسمون، واش معناها كابيتال وشيفر دافير وانفستيسمون وكل حكايه لي تيرم هذوما. مي اون ريست ديما ما ندخلش ياسر في ديتاي خاطر سي دي زونفون. كل شيء شفناه، كل شيء ريناه عليكم كان pour présenter, défendre votre projet et que le meilleur gagne. Je suis passionné de jeux électroniques, football, boxe et cinéma. Je suis spontané et énergique. On commence par l'histoire de gaming en Tunisie. On a 3510 personnes connectées de plus de 13 ans sur Facebook, dont 542 sont des gamers.
Et c'est le business familial que je suis en train de développer. Et mon projet est en phase de création. Le concept est que je propose mes créations en les adaptant au goût de chacun, en y incorporant des effigies à la mode. Exemple, mon t-shirt Levi's à la sauce Beef Fanny. L'origine du projet, j'ai constaté que chaque année, je mets de côté mes anciens livres. Au début de l'année scolaire, certains livres ne sont pas disponibles en Tunisie et prennent beaucoup de temps à arriver, sans oublier le prix trop cher des livres neufs. D'où l'idée de créer une plateforme pour échanger les livres d'occasion entre les élèves. J'ai besoin de 3600 dinars. Je vais utiliser cet argent dans le salaire des acteurs. Mes concurrents. Actuellement, je n'ai pas beaucoup de concurrents en Tunisie, mais quelques-uns arrivent à se démarquer quand même. Donc Van Gogh, Jumia et eBay. Donc ma stratégie consiste à aller très vite, de creuser un écart entre les entreprises. كيفاش انا باش نعمل البروجي نتاعي؟ انا كل جمعه باش نعمل فيديو وباش نبوستيها على الشين نتاعي. قبل كل شيء je cherche le jeu, je le télécharge, je filme ma vidéo puis je poste. Pourquoi est-il important? Il est important parce que chaque entreprise doit avoir son site web pour que leurs clients s'informent sur eux, leur achat en ligne, leur marketing et leurs statistiques. écologie économie بالابليكاسيون هذيا تصور تبدا تمشي في الشارع تلقى زبله تصورها تبعثها للمونيسيباليتي بالوقت تجي هي تنظفها وتبعث لك تصويره اللي هي نظفت كان ما بعثولكش تصويره في ان ديلي بريسي تمشي لهم تحاسبهم كيفاه باش نبيع لي برودوي نتاعي باش نبيعهم en ligne على السيت. هذا السيت نتاعي 4 كولتور. Maintenant, on passe aux choses sérieuses. Comment je vais atteindre mes clients? Par les posters publicitaires, par la radio et par les réseaux sociaux les plus utilisés en Tunisie, YouTube, Facebook et Instagram. Et aussi de bouche à oreille. C'est une offre unique dans une vie. Achetez Tunsi, achetez Bifani. Bonjour tout le monde, Denes Michal Dazay, je suis le promoteur de la Vérité de Carthage. Apparemment, j'ai eu le trac pitcher devant des jeunes, c'est un peu difficile. Tout d'abord, je dois remercier Séné pour cette initiative de former des jeunes à l'entrepreneuriat. Mais j'ai quelques messages à passer. Le plus important, c'est que Lyon, vous étiez en compétition, il y aura un seul gagnant. Mais soyez sûr que les autres, ils sont aussi des gagnants. ما نجبدكمش نهار تخموا باش تخرجوا من البلاد هذه تعملوا مشاريعكم تحيا تونس. Donc, أعطيها كون سيانتيفيك. على نمشي. C'est génial, merci beaucoup. Cherchez c'est qui ou là. L'oulanine et on va donner des prix spéciaux de 100 dinars, donc des bons d'achat. Puis donc le top net et un bon d'achat de 100 dinars. Top net et bon d'achat. Plus un bon d'achat de 100 dinars. Omar Dadaï.
دونك عمر دعداي يعطيك الصحة. Voilà. Cano. Bravo Amir. Bravo Aziz. Un projet d'import-export. Bigo. Immersion dans tout ce qui est développement scientifique et technologique. Et au début, j'avais pas envie d'y aller. Le premier jour, j'ai trop aimé. Où j'ai dit je veux rester, je veux faire mon projet. On va d'y rencontrer mes amis qui m'ont marre, j'aimais tous les autres. On a vraiment une bonne ambiance, on s'aide tous. En fait, il n'y a pas de compétition pour nous. Voilà. Moi, mon projet, c'est Bifani. Et je customise les t-shirts. Et voilà. جينا أول نهار قضينا مشاريعنا مدام سيني قصوري. نهار ثاني عملتنا فوتوشوب وثالث قال شو ما تعملوا في الفوتوشوب. زدنا معناتها كبرنا برشا عملنا بريزونطاسيون وعملنا باج فيسبوك ومن بعد جيبوا لنا ان كوتش اسمه كريم هو اش قدنا لي سيت ويب وعلمنا كيفاش نقدو قدنا لي سيت ويب تاعنا تلينا بهم قالنا نحضروا ديما نحضروا لين وقديناهم وصلنا لهنا. احنا في اليونيفرسيتي نشجعوا برشا لونتربرونيا. Qui m'a donc dans quelques semaines, on annoncera notre incubateur. Et dans ce cadre-là, on s'intéresse aux plus jeunes entrepreneurs. Donc l'association هذه Graines d'entrepreneurs. اليوم قدمت لنا 12 مشروع 12 ستارت اب دي جون اللي اعمارهم من 10 سنين ل 15 سنه. حاجه تعمل كيف الحق معناتها اليوم ils nous ont donné beaucoup de leçons. اليوم شفنا une jeunesse tunisienne qui nous rassure quant à l'avenir نتاع تونس وانا فرحانه برشا اللي كنت متواجده ممبر دو جوري. اليوم احنا نحبوا لي جون هذوما نعاونوهم باش لي بروجي نتاعهم لي ستارت اب نتاعهم يكبروا ويتوجدوا ساعه ويكبروا وتكون الكوفرتور نتاعهم معناتها عالميه خارج حدود تونس على خاطر لي برودوي كي بريزونت معناتها اليوم يهموا لي كليون اللي موجودين في العالم الكل. كانت صبحيه هايله برشا الحق افيك بوكو ديموسيون على خاطر لي جون هذوما شفنا دي زيدي اوريجينال شفنا دي جون كي بيتش معناتها avec un professionnalisme معناتها qu'on n'a jamais vu في أعمارهم. Donc شفنا des présentations qui sont complètes qui couvrent tous les aspects معناتها d'une présentation d'une start-up. اليوم الحق on était très contents. نشكر برشا الجمعية هذية اللي على راسها سناء الكسوري. ونحاولوا احنا ان شاء الله اعلنا على هذا باش لي جون هذوما ستارت ابر لي جون انتربرونور باش يكونوا موجودين في الانكوباتور نتاع لونيفرسيتي سنترال وباش نهديو لهم زاده لا باز كليون اللي هي 8000 ان شاء الله طالب نستناو سيت اني باش يكونوا على ذمتهم. دونك احسن حاجه نعاونوا بها لي ستارت اب هو نعطيوهم لي كليون. دونك on va leur offrir notre base étudiant باش ينجموا هما يطوروا البرودوي نتاعهم والشركات نتاعهم وان شاء الله كما قلت لهم وتمنيت لهم الشركات نتاعهم توصل تاخذ معناتها صدى عالمي او تولي تدخل في التوب 10 ولا توب لي 500 نتاع الشركات الاولى في تونس وفي العالم. J'ai un tout petit peu suivi le cursus نتاعهم à travers سنة شنو اللي تحكي لي وكل من بعد سنة كسوري bien sûr من بعد étant donné qu'il fait l'étiquette, il y a beaucoup de choses à apprendre par rapport à la présentation, par rapport à la présentation de soi, du projet ou quoi que ce soit. Donc Séné a fait appel à moi, je vais une petite séance de 3 heures معهم. فيها قعدنا نعملوا tout ce qui est comment ils vont présenter les choses, كيفاش يقفوا كيفاش يحكيوا comme ils s'adressent au jury ou quoi. J'ai été émue وعجبتني كيفاش معناها j'ai vu que il y avait vraiment de l'étiquette في الطابع نتاعهم. Donc voilà, si elle me demande de refaire la chose, je la referai à l'infini. Il n'y a pas plus valeureux que d'investir pour les enfants.